42 салмақ категорияның жеңісі алтын медальды иесі Мазур София. Бұл бетешілі жүйіш елді Шаршынов Даниэль Ош. Thank you.
середину. Бұл бетті ішінде жеңіске болды Қожан Бердиева Сабира. Құрматты көрермендер, құрматты көрушілер, бұл беттесуді таза жеңіске Жусупов Ислам Тосор құттықтап қойыңыздар. Бұл бетінші жеңіске ие болды. Жумакиева Сезим Қырықұл.
2000 жеңиш кылды Бакирдинов Нурмухамед. Бұл бетнешеді жүйінші кейінгей болды. Айсарапонова Дайлия Карпол. Come on.
Бұл бетнешінде жеңішке болды Талантов Даниэль Актерасын шығы. Бұл бетнешінде жеңішке болды Боруболатова Меллина. Thank you.
Бұл етіншілі жеңішке болды Қойшыманов Алтын Айзышев. Бұл етешеді таза жеңішке Жұмашев Дастан жетіште жүр. Алтмыш үш килограмм салмақта қыздар. Ақ дзго кейіп, үлдейді шөз сыйла зәмді.
жеңишке жол көрсөтүп жана жетти. Жана ушул салмакта өтүшөбүз. Кыздар, отуруп алсаңар столдорго. Сексен бир килограмм салмакта балбандар, ак дзюдо кийип сыйлоо азерлетчүбүз. Бешти дамида жеңишке Мелисов Данияр жетти. Зушо. Салмакта биринчи орунга ээ болду.
жеңишке Имамалиева Тамилис жетти. Айланбас жаңыш салмакта чемпион болуп аталды. Токсон килограмм жогорку балбандар сыйлоо земинин ак дзюдо жетчүсү Абдуллин Илгизар Кочкарлиев Ниязбек